Аркадий Айдак ҫуралнӑранпа кӑҫал 77 ҫул ҫитрӗ. Халӑх унӑн ятне паян ырӑпа ҫеҫ аса илет. Ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансен пурнӑҫне ҫӑмӑллатассишӗн чунне парса ӗҫленӗ. Вӑл ҫине тӑнипе Етӗрне районӗнче пилӗк стеналлӑ ҫуртсем лартнӑ. Районпа Ленинская искра хуҫалӑха асфальтпа тивӗҫтернӗ. Икӗ шкул уҫнӑ. Пылчӑкпа сипленмелли больница комбикормпа сӑра цехӗсем хута янӑ. 1984 ҫулта Тури Ачакра чӑваш хресченӗн кил-йышӗн музейне никӗсленӗ. Тури Ачакри чӑваш хресченӗн кил-йышӗн музейӗн вучахне халӗ Людмила Петрова тытса пырать. Вӑл хӑй те ал ӑсти пулнӑ май тирпейлӗхе юратнӑран ҫак ӗҫе ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлать. Ялта пурӑнакан аслӑ ҫынсем те ӑна пулӑшаҫҫӗ. Кунти картишре улӑм витнӗ ҫуртсене курма пулать. Вӗсенчен пӗри – пӗчӗк пӳрт. Унта ял хресченӗсем выльӑх усранине кӑтартнӑ. Хӗлӗтре тыр-пул упранать. Лаҫра хӑнасене чӑваш апат-ҫимӗҫне хатӗрлесе сӑйлама пулать. Пирӗн музей Тури Ачакри вӑтам пӗлӳ паракан шкулпа, Ленинский искра коллективлӑ опытлӑ хозяйствӑпа, Вирьял халӑх ансамблӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Эпир кунта истори, чӑваш чӗлхи, литератури, краеведени урокӗсене ирттереҫҫӗ шкулта кунта, шкултан килсе. Чӑваш йӑли-йӗркисене мӗнле малтан ӗлӗк ӗҫленисене, мӗнле сӑра вӗретнисене, хатӗрленисене туса кӑтартатпӑр ачасене. Кӗпе-йӗм ӗҫленисене, ӗлӗк мӗнле кӗпе-йӗм пиртен, кантӑртан, йӗтӗнтен мӗнле ӗҫлесе тӑхӑннисене туса каласа кӑтартатпӑр ачасене. Пир-авӑрсем, арламалли урапасем, хура кӑмака, краҫҫын лампи – йӑлтах пур кунта. Чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗ. Ҫемьесем йышлӑ пулнӑран хӗллехи сивӗ каҫсенче кӑмака ҫинчен анма пӗлмен. Эрешленӗ чӳрече каррисем, вырӑн ҫиттисем. Тӗлӗнмелле. Хальхи вӑхӑтра та ун пек эрешсем тума йывӑр. Чӑваш хӗрарӑмӗ вара шӑтӑкласа ҫавнашкал эрешсемпе кил-ҫурта илемлетнӗ. Арҫын та ӗҫсӗр ларман. Хӑй ӑсталанӑ хатӗрсемпе ирӗн-каҫӑн чун каниччен тӑрмашнӑ. Людмила Петрова хӑнасене йышӑнмалли пӳлӗме юратать. Унта Китай, Турци тата ытти ҫӗршывран хамӑр ентешсем нумайӑн килсе ҫӳреҫҫӗ. Пурте вӗсем Айдак пуҫарулӑхӗнчен, чӑваш халӑхӗнчен тӗлӗнеҫҫӗ. Ачак таврашӗ анчах мар, тӗнчипе паллӑ пирӗн легендарный темелле паллӑ ҫын. Ӑна палламан ҫын та ҫук пуль таврара та, республикипе та. Манса та кайма ҫуна никам та. Мана пулӑшса пынӑ пек туйӑнать ҫакӑнта. Айдак ӗҫне сума суса ҫак музея тирпейлеме, тытса пыма пӗлтӗр пӗр миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Хапхасене, хӳмесене ҫӗнетнӗ. Кӑҫал тата 710 пин тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ун чухне ҫурт тӑррине улӑштарӗҫ. Станислав Эткер ӑстаҫӑ арманӑн никӗсне, ҫил арманӑн никӗсне хыврӗ. Ҫитес вӑхӑтрах арманӑн ҫунаттисем ҫаврӑнса ларасса шанатпӑр, кӗтетпӗр. Тата палӑртса хунӑ тарасаллӑ ҫӑл туса пама. Музей ҫывӑхӗнче шыв ҫукки мана питӗ чӑрмав пулса пире. Халӗ шыв пуласса шанатпӑр. Пӗр гектар ҫинче вырнаҫнӑ Айдак музейӗн пуянлӑхне усал вӑйран упракан кӳлепесем те ҫӗнелмелле. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.